Last game na ako, men. Men, rush tayo, men. Putang ina mo, men. Win-click ka ata.
yan, men. Dami yung nakalaban dyan, men. Saan kalaban, men? Saan kalaban? Ubos, men. Tapos na sa taas, patay nyo. Di ko napatay sa taas, men. Ang ginagawa nyo, men? Bakit kayo naubos, men? Kala nila sila lang marunong mag-glitch. Utangin na nila. Akala nila, boss, sila lang marunong mag-glitch. Boss, pakitanggal lang mark mo, boss.
Putang ina, boss. Daming kalaban, boss. Ay puta,